Hambai jotono, sanja kaham jotono. Chwng tini oro norokno rimani kaisa kok sana bagwi. Abo wngkha nirbachon chini 23 tarikh o wngkha. Motamuti santipurno bhabe no wngkha, ek duita ghotona no kanwi. Khana nirbachon ni pholafol ghosona wngnai, phung 8ta ni simi khana chengnai. O result ni pore chini Ganadevata jeta rai rimani, chwng chini dol ni wngwi chini karjokorta jara, borokni thani chwng ekta koimung narwkna nango. Abo wngkha result manmani pore kuno rokome samung sitra kebo tangya twi, abo dolni nirdesh, chini rajyo president ni nirdesh, je santipurno poribesh o chwng kwplai wngmani porebo jate poribesh nosto wngya twi joto tong kwchangni bisingtwi result no manwi nana twi. Karon chini o hasteo jeta santipurno poribesh tongo, abo romwi narwkna nangnai, ebong chwng chini hamkraino chwng khaina nangnai. Abono chini tinini o press meet ni mul kok. Hambai jotono. Abo ang tini nukha je Aghore Debbarma, senior leader Tipra Mothani, bo Tipra Motha karwi bo haino bai IPFT o thangkha. Aghore Debbarma babu bo er age IPFT no tongmani. Tamoni bagwi bo IPFT karwi bo Motha o thangkha, abo bono saimanai. Abar Tipra Motha tini yakarwi haino hai IPFT o join khlaikha. Tai phaising chwng naikha hinkhe Dhananjay Tripura, Jibonjoy Reang, omo hai kisu netritto IPFT no yakarwi borok Motha o jogdan rikha. Borokni kok hinkhe hai je IPFT ni dara Tipraland no glak. Haino hai Aghore babu je Mothani phaikha, IPFT o jogdan rikha. Bini kok hinkhe omo hai bo kok silchakha je Motha o kuno unity kwrwi, thansa kwrwi Motha o. Kaje Motha o tongwi kuno land manglak, Greater Tipraland manglak, aboni bagwi bo haino hai bini kwcham dol IPFT o join rikha. Abono proman je jotoi chini Pradyut babu thansa tai Tiprasani kok sato, Motha o thansa kwrwi abo clear chwng bujikha. Aboni bagwi to Aghore babu hai senior leader tini Motha tek khlai bo haino hai IPFT o jogdan khlaikha. To kaje omo chwng nuknai chini jara Tiprasa tongnai, jara indigenous people, borok asole ancholik dolni rajnitik sikar. Borokni kuno future kwrwi. Borok jodi Greater Tipraland ba Tipraland manani nangkha hinkhe, borok je samung khaina tongmani, 1 bosor ADC o chwng nukha, abar IPFT bo chwng bai tabuk 4.5 bosor. To borokni kuno uddog kwrwi, bahai khe mannai Greater Tipraland, ang bo sina muchungo. To kaje omo cholinai nirbachon phaikha, nirbachon sarboso rajniti borokni, nirbachon phaikha khe kisu MLA de wngmano, MDC de wngmano, to nirbachon thangkha khe Greater Tipraland ebong Tipraland no pogwi paio. To abo cholinai, omono ancholik dolni rajniti. Jotono hambai.